Ondel-ondel nggak pakai baju nih. Ondel-ondel dingin. Ondel-ondel malu. Ada yang nyanyi deh. Siapa ya? Jam saya deh. Apa? Apa? Deh, kenapa nangis? Ondel-ondel nggak punya baju, Zam. Ondel-ondel malu. Ondel-ondel kedinginan, Zam. Tolongin ondel-ondel dong, Zam. Ondel-ondel malu nih, Zam. Ini jam berapa? Bim. Wah, bajunya bagus nih, Zam. Makasih banyak ya, Zam. Ondel-ondel suka banget nih, Zam. Kau nyanyi lagi? Tapi ondel-ondel lapar nih, Zam. Dari kemarin ondel-ondel belum makan. Nona pikir enggak? Mau, Zam. Jam lagi ya. Kau Bim. Alhamdulillah, akhirnya ondel-ondel bisa makan pizza nih. Ondel-ondel suka banget nih, Zam, sama pizzanya. Ondel-ondel makan dulu ya, Zam, pizzanya. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Kau nyanyi lagi? Ondel-ondel haus, Jam. Ondel-ondel mau minum. Mau tutu enggak? Mau, Zam. Bim. Wah, susu dingin. Ondel-ondel seneng banget nih. Seger. Ondel-ondel minum dulu ya, Zam. Terima kasih ya, Zam. Azam udah nolongin ondel-ondel. Iya, sama-sama. Ondel-ondel doain deh, biar Azam tambah pinter, tambah ganteng, tambah banyak rezekinya. Sekali lagi terima kasih ya, Zam. Dadah, Azam. Dadah, Nondel. Oke deh, Cang Cinya Babe. Sampai di sini dulu ya ceritanya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Dadah.